Assalamualaikum, assalamualaikum kanal mağazaları, mumin musulmanlar, ahtım mumin musulmanlar. Mine 40 yatırgan, mine 40 kelgen, kurban ayet bayramlar, hemenizge kutlu mübarek olsun. Hemenizin şağır ağızı atışlı, hatır jamlık olsun. Ulan yendigi yıl, yendigi aylarga, tağılese, yendigi yıllarga, so, kurban ayet bayramlarına birge jetkizuge. Nesip etsin ulayım. Mine, uade bergenimizdey, sizlerge uade bergenimizdey, Абат Массив Макан Бухаралар жиынының ана автодорожный көше автодорожныйда тұрмыз. Міне бұл жерде бір топар бухараларымыз мұражат еткен еді. Сол асфальт мәселесі бойынша. Сол асфальт мәселесі шешіліп жатыпты мінекей. Сол айдың ақырында айдың ақырына дейін шешіп беремін деген еді Хожелі Дұрсын мекемесінің басшылығы һәм қызметкерлері міне уәдесінде тұрып, сол асфальтты істеп беріп жатыр. Міне Құда қалесе бүгін асфальтлау істерінің ақырғы күні бүгін істеп бүгін боламыз деп жатыпты Құда қалесе өздеріңіз көріп тамаша қыласыздар Құда қалесе көріп тамаша қылып видео жақса лайк жақпаса дизлайк басын Хожелі Дұрсу мекемесі не айдың ақырына дейін сол асфальттап беремін деп еді. Сол уәдесінің үстінен шығып жатыр Дұрсу мекемесінің қызметшілері һәм мекемесінің басшылары. Мінекей көріп тұрғаныңыздай домның арқа бетін асфальттап берді. Мінекей көріп тұрғаныңыздай мінекей асфальтланды, бүгін асфальтлап болды. Бүгін Құда қалесе қаған хәмме жағын болады екен. Қазір көрсетеміз. Бірақ сол құрылыс фирмаларынан дерек жоқ. Құрылыс фирмалары мінекей стяжкаларын құйып берген жоқ, или келгенде жоқ, хабарлаған да жоқ. Бірақ Хожелі Дұрсын мекемесіне рахмет неге.
Не, балалар күнде күн түнде түнде мен істеп алдым, мен бүгін болып кете жатып Құдай қаласа. Не? Асфальттың басанған жеріне келді, болайын деп қалды. Соңғы көше міне, мына көше, соңғы көше болды. Мына көшен болсаңыз болды ғой. Басып жатыр міне. Ұзында биікке шығатын жер. Аняқ полный болынды.